Bwskango by election no rwgwi tini chwng nukha jara ruling party ni wngwi kaisa panda songchajakha. Oro nini central ni proti montri song tei ex CEM song akon songbo phaikha. Kwbangma tabor tabor neta no phaikha. Obviously borok tabuk haino hai o Donpur ni Tiprasa rokno samung nangjagwi phaijago kha, tamoni bagwi hinmale vote ni bagwi. Phiyaba chwng ang o elakani borok wngwi ang chwrai phuru ni simi no nugwi phaikha. Chwrai phuru ni simi nugwi phaimani jagao chwng nukha omo ek somoio chini ex CM Manik Sarkar ni elaka. Mane bo oroni vote bai no bo pass wngwi CM chai phaikha. Aboni yagulo tabuk BJP ni wngwi nai Protima Bhowmik bo tongo. Bini bo oroni vote bank bai no bo pass wngwi nai bo kaisa central level o kaisa montri podo tongo. Phiyaba tabuk Donpur ni je 10 ta ADC village tongmani, a 10 ta ADC village o norok jara media takhuk bukhuk song norok bo berai naikha khe saimanai nuknai je general area no yapai kagwi nai ADC o hapmani loge loge no ADC ni puila no nuknai nini lama hamya. Aboni loge loge nini current ni obebostha, oro kuno subebostha kwrwi, aboni loge loge twi ni kuno obo kwrwi, aboni loge loge nini education ni bo temon kuno oro infrastructure kaham kwrwi. Hwnkhe amtwi hai chikon chikon jeta basic needs rokno twi nai kwbangma party rokno vote sankha public rokno, ang khe sana muchungma khe public rokno thokaikha. Norokni je demand ba norokni je nangmani manwi rokno chwng rwnai hinwi kwbangma bosor bosor amtwi khe choli phaikha. Hwnkhe abono same je chwng nugwi phaimani same picture no o by election o bo chwng nugwi tongo je potaka rok naithok naithok flex banner kwbangma rang khiplaikha, wak rok tanlai chalaio amtwi wnglaio. Abo kaisa nini puja ni eba khe festival ni poristiti hai chwng tini nugwi thangkha. Phiyaba omo sudu luk dekhaba jeta sudu vote ni bagwi no election no chwng bahai khe pai thanai, aboni pore hwnkha khe kwrwi. Hwnkhe chini Tiprasa rok tabuk chini Tiprasa rokni wngwi nai Tipra Motha, ang bo khoroksa Tipra Motha ni sengkrak, Tipra Motha samung khai tongo. Chwng kwbangma demand twi nai, specially Tiprasa rokni bagwi nai chwng demand tisai tongo. Phiyaba o khepo chwng chini Tipra Motha ni torof theke kuno candidate oro bwchalaiya. Aboni karon amtwi hai je thanai election o bo nukha je 2023 ni assembly election o chwng nukha chini prothom kok hwnkha khe chini o kendro o Tiprasa jonosongkha aswk kwrwi. Jar karone chwng Tipra Motha ni wngwi nai aswk kwbang margin o vote chwng secure khai manliya. Hwnkhe tabuk haino hai chwng oro rang puisa khibano eba khe chwng candidate rwano akono kwbangma oro samung kwbangma phaio. Phiyaba chwng aroni phol tamo manwi chwng ageno poriskar nugwi paijak. Aboni bagwi party decision nakha je oro chwng kuno candidate rwliya, jeta ang bo khasongo je right decision. Hwnkhe tabuk aboni yagulo question phaio je chwng ba chini public je chini Tipra Motha ni wngwi jara nasigwi tongnai borok sabono vote rwnai, aboni question bo phaio. Abo bo chini bubagrani thani chwng naisigwi tongo, ek to party ni je decision nai abono chwng bo public ni thani twlangwi nai, message no rwnai. Phiyaba tabuk jora twi chwng public ni chehara tei chini oro locality chwng buchimani hwnkha hwnkhe chini Tiprasa rokno just vote bank ni bagwi simi oro rajniti khlainai kuno lab wng glak, na chini borok ni lab wngnai, na khe o party ni lab wngnai. Karon tabuk chwng bo bujikha, bo party ba bo neta nijini phaidani bagwi samung khlai, eba khe bo neta ba bo party jonogonni ba public ni phaidani bagwi samung khlai, abo chwng srai srai no bujijak. Hwnkhe abo chwng tabuk Tipra Motha ni wngwi le chini bubagra tei chini je core committee ni je decision no nasingwi tongo. Tei kaisa nukha nong o thairokni bumungrok tamo tongmani, tamorok khlaijak, obo hai khe chwng hapjak bono chwng niji phano bak manliya. Chwng sokphai khe nongni oro khlaimani, phaimani alada, signboard rok, name plate rok manphaikha alada. Obo bo bahai rok khe jorao phirok tamo khorokbo. Tabuk ani o kamini mung wngkha Twi Wandal. Twi Wandal ang o kokno twinai kwbangmano ang kok tisajak tongo, bibhinno somoyo social media rogo bo. Twi Wandal kaisa Kokborok mung. Tei abo khubo khwnatogo, omoni kaisa meaning bo tongo, o Twi Wandal mung wngmani kaisa history bo tongo, takbo aboni kaisa facts chwng sai mano. Phiyaba bibhinno somoyo chini borok abo sana thangkha khe kwbangma complicated kok phaio. Phiyaba sara Tripura rajyo no amtwi nukjak kha je chini Tiprasa kami ba Tiprasa mungrok wanjwi bosongni mung bai eba khe borokni kok jeti hai khe borok subida wngo amtwi hai khe swnamwi paikha. A jagao no confusion tamo wngkha hwnmale chini je kamini mung Twi Wandal, abono Tai Bandal swnamwi swikha. Abono tabuk thik khaina thangkha hwnkhe abo chini daitto. Chwng oro local babe tongnai jara Tiprasa rok chini jotono daitto. Pura sara Tripura no amtwi example kwbangma manai. Hwnkhe abono twino chwng jokhon daitto o phaio, chwng abono tamo podokhep nakha, abo bo question phaio. Chwng aboni podokhep bo nai tongo. Chwng thanai o bo chwng kaisa list swnamkha, pura Donpur elakani je 10ta bisini school ni bumung hoite suru khlainai, jagani bumung ni je proper jeta Kokborok bai bumung tongmani, aboni bumung list swnamwi nai chwng ADC ni haphang yago yapharkha. Hwnkhe abono implementation khainani bagwi bo chwng chini Tipra Mothani to tabuk chini ADC o sorkaro tongo. Chwng sorkaro tongsak abo bahai khe complete khainani abo step by step procedure tongo, of course. Hwnkhe abono chwng rwgwini samung khai tongo. Hwnkhe ang tei lukuno bo kok kwcharna muchungo, norokni bo amtwi haino kwbangma jaga tongnai, je jagao nini ek somoyo Kokborok bai khwnatotok bumung tongmani abono salai khibijakha, jemon Hoko Twisano tamo Dumasora hinjakha, amtwi hai khe Gonda Twisano Gondasora rok amtwi hai ta. Hwnkhe chwng tabuk tei kaisa aro kok phaio, chini Kokborokno kwthang narwkna hinkhe chini jaga rokni bumung rok, chini amchai rokni bumung rok se salai paijakha. Abono chwng teisa haino hai chini proper je bumungo tubuya hinkhe chini twrwk twrwk chini abo bo kaisa chini identity hinwi sai mano. Chini kamini bumung chwng orono kamini borok, abo chini identity. A kamini mung se salaijak paikha hinkhe chini identity abo loge loge nini roots rok, origin rok kwmai thango. Abono bo chwng chini Tipra Mothano hoite chwng bahai khe abono narwgwi preserve khai tongmanai, abo chini chaitomung tongo. Bo haphang tongphuru obo hai bumung swlaijak khana o Twi Wandal. Obo ang je achai phuruni simino amtwi hai kheno nugwi phaimani, hinkhe abo rwgwi thanani hinkhe kwbangma kolokma phainai tabuk jora. But ang kaisa kok saimano je specially nini communist era tongphuru amtwi hai samungrok khaijakha, jeta bumung swlainani manwi, je abono ang khe sorojontro hinwi hinmano, amtwi hai kokrok ta.